Mae hon wedi bod yn wythnos diddorol iawn yn Senedd Ewrop. Dyn ni yma yn Strasbwrg, mae tywydd wedi bod yn oer iawn. Dyma'r sesiwn ola o'r Senedd llawn cyn y Dolig. Dyn ni wedi bod, wrth gwrs, yn trafod yr uwchgynhadledd sydd yn dechrau heddi ym Mryssel, yn trafod dyfodol Ewrop, dyfodol yr Eurozone, sydd yn cael effaith mawr arno ni yng Nghymru bod ni ddim yn rhan o'r pars yr Euro ei hun. Ond dwi wedi cael cyfle i groesawu myfyrwyr yma o'r coleg yn Mangor, o'r Ysgol Fusnes ym Mangor. Dyn ni hefyd wedi bod yn trafod y polisi amaethyddol a gobeithio byddwn ni mewn sefyllfa i bleidleisio ar hwnna ym mis Ionawr, unwaith eto rhywbeth sydd mor bwysig i ni yng Nghymru. A dyn ni wedi cael llawer o drafod ar hawliau dynol yr wythnos hon, un o'r meysydd lle mae Senedd Ewrop yn gallu chwarae rôl blaengar iawn. Felly mae wedi bod yn wythnos brysur. Mae wedi bod yn wythnos hefyd sydd yn arwydd y cael i Gymru o ran canlyniadau'r sensws. Dyn ni gyd yn siomedig wrth gwrs, ond mewn ffordd mae bod yma yn cydweithio gyda pobl mewn gwledydd eraill trwy Ewrop sydd yn yr un sefyllfa yn gweithio dros hawliau pobl sy'n siarad ieithoedd lleafrifol a dros hawliau'r ieithoedd a gwella cymunedau lle mae'r ieithoedd yna'n cael eu siarad. Mae hwnna yn cyfrannu at ein ymgyrch ni hefyd dros y Gymraeg.